Taklai ni MDC, TTAADC ni election o kwtal kwtal lekha kwrwng rok, suar kwrwng rok, nirok no lukurok songwi rwkha. Chini principles of democracy ni twi sanai hwnkhe nirok lukuni no, nirok luku bai no, nirok luku bai no ma tongnai. Bo se by the people and for the people, of the people. Ani bagwi bwkhao nirok bwkha narwkdi. You are for the people, you are by the people, and you are of the people. Omo se, o mul montro no chwng mwthangna nangnai. Ani bagwi kha khlaibo, bises khlai advice young generation rok. Focus ma tongnai rok. First, carry the love and affection of Tiprasa. Omo kaisa belai khe nangnai. Belai, belai khe tolao kwlwngjak se. Tisanani bagwi nirokno lukurok chongrokha, nirok swlaimung bai phidi. Rang puisa o bai khurjak, rwngmung simung o bai khurjak, kwbang jaga bai khurjak chini o dopha. Aboni bagwi bwswkno chini diyaimung, bwswkno chini surimung, kwthang Kaitorni thani o, o Tripura hao laibuma kwtal khe swijak swkang chini Bubagrani thansani nahormung imang bisingtwi. Last ni ang ma sanai, we must have the vision for our people. Vision, without vision, people perish. Je borok imang nukya vision kwrwi, o borok komorwi thangnai. Tei bo haino, kaisa Ehrenberg ni kok ang sana muchungo. Twiphang kaham kwrwi, twithalai kaham kwrwi hwnkhe kok hao kwlai bo khai rinai. Kaisa kwthar Bible o swijak mano. Ani bagwi chini dopha twiphang kaham nango, twithalai kaham nango. Ani bagwi abo je chwng kwtal MDC songjaknai rokno kha bai chwng uansugwi nao, nirok twiphang kaham wngwi manai, chini dophano chwng khlaiwi yak tubui tisarwi tang manai. Omono ani kokthai. Bubagrani netritwe jokhon Tiprasa, Tiprasa Motha hinwi jokhon ekjut wngwi jokhon nirbachono batainani jokhon songchajakha, TSF rok sottino abono nukgo. Karon TSF rok sobsomoi naio Tiprasa rok thansa wngthung. Ang muitu tongo 1977, 78 rogo chakri chanai, bodok chanai, chwng joto thansa ma wngnai, kwchak kuphur chwng siniya. Abono tini se sottikare chwng bastobayoto tini chwng rup nugo. Tini aboni bagwino Tipra Mothani jara netritwo, bises kore Bubagra ebong INPT ni netritwo jara tongnai, borokno paiphlaiya hambai chwng maya. TSF ni sombonde to kwtal khe sanani kunu kwrwi, TSF no kebo physically, kebo financially, kebo social media ni madhyome jora jora ba bibhinno bhabe chubachu khaina chesta khaio. Aboni bagwi bortoman netritwo Sunil, John, jara town committee jara kuno tongnai rokno jotono aboni bagwi ang bektigoto bhabe belai hambai. Ang saimano joto ADC o chongmani wngkha, aroni bisingo jara jiti phainai rok, taklai ni batch, sob theke best batch. Thik theke. Ora ang sanani muchung tobo koyekjon no, jemon chini Da Jagadish, chini Onimesh Babu, Kaka Ananto, ani Phayung Robi, Chitto Babu, tei Komol Babu, tei bo tei joto mung sana muchung, borok eto dedicated, eto dedicated. Ang asa khlaio, phainai salo borok chini ADC ni bibhinno samung, bibhinno development work borok honestly khaiwi chini borokno onek chubachu rwnai, onek chubachu rwnai. Abo ani biswas. Tobe oro ani kaisa appeal, jodi sombhob wngkhai, police department kaisa gothon rakhai mannai. Oi 47, AK-47, carbine tang tong, dorkar nangkhe 303, 303 bai no lakh man tong tong. Tobo ani police le ani kok khnanai. Sombhob wngkhai, ADC ni area ni je ha, allotment ni ha je odhikar, abo nahar dama, abo no kisa, nichoi, amni sonor, joto no chesta khe nasa khe. Service rule, Bamfront dirghodin khomotao tongkha, kintu service rule ni beparo waisa phano borok uansuk. Saimano je CPM rok aswk din tongmani development kisu nai. Kunu kisu nai. Kintu taklai ni je team, best team, ang chwng asa khaio chini Tiprasa dopha rok, chini Tiprasa dopharok onek kisu no mannai. Loge loge to twini bebostha rok to tongo, aro to kwtal khe kunu sanam thaya, twini health ni wngthong omo wngthong kwtal khe sanam thaya, ang to sawi jora nosto khaina muchungya. Tobe chwng asa khainai, chini Tiprasa rok norokno naharwi tongo, norokni samung norok bahai khe khaino. Chwngbo chini bwkha abono je chini o din sob theke kaham khainai chini bororokni ontoto dukho kosto no le kisuta phiyoknai labh khainai o biswas chini. Je tini oro kok sanani ba basun rinani jora ya, ang obono sanai je jora jora o chini bisingo tebo mothano kwrak ma khailainai, in the relation no tebo development ma khailainai, chhatro songothon bai, kormochari songothon bai, chwng tebo liaison no tebo kaham khe maintain ma khailainai, amoni khe bo chwng nijerani bisingo, ibono twiyai, nijerani bisingo tebo kaham khe chini dophano bagwi chuba churi laima obo chwng ma nai. Ang abono tabuk lai jaga jaga khwnai ang paithago twi sorno ang salute ribo, belai pai, belai ya tongna ani bwkhani hambai jano. Norokni chehara nukha khe sotino khub tongthogo. Mone khe sotino chwng tabuk chwng juddo jini thai amtwi. Bwkhao sob somoi tabuk. Hayo, tei bisi kok sariya, chini Tiprasa Motha, chini INPT, TSF ni ayu lokho, aswk sawi nani kok thai. Puila o chini TSF ni GS President, borok nani paithakya hamjakma tei khulumna yapharo, tei phaimanjak khainai chini joto MDC, borok nani paithakya hamjakma tei khulumna yapharo. Tini belai khe kha tongthokha TSF omo hai program khaimani bagwi, tani khe omo hai program belai khe nango chini laimani bisingtwi plus chwng ta bwskango twma samung khainai bo hai rok kisa advice manmani bagwi chini senior gwnang rokni bagwi chwng hai first time kaisingnai plus experience kwrwi rokni bagwi belai khe omo helpful wngnai. Asa khaiwi tei omo hai program bwskango manai, chubachu manai, chini senior rok hoito borok jotono experience tongo. Haiphano chwng hai junior rok khe experience kwrwini bagwi omo hai program ni bisingtwi chwng onek kichu sijaknai mao. Ani bagwi belai khe hambai chini TSF pura team no omo hai program ni bisingtwi chwngno suggestion advice khlaimani bagwi. Teibo ang oro bisi kok sani thangliya, chwng thansani bisingtwi bubagrani je imang, chini pura team, chini MDC, jotono bubagrani je uansukmung, bubagrani je dagimung, tei chini pura Tiprasani je asamung, borokni expectation no chwng je mansak, bwskango chwng fulfill khainani bagwi chini MDC jotono tiyar tongo. Ang tei kok kwbang saliya, jotono belai khe hambai, ang khulumbai kha. Jotono sari kaham. From the team TSF ni parent bodies, respected sitting on the stage. Aro chini newly elected chini MDC songno hambai bario. Ani khapang khakchangma, ani khapangni khumbar, ani TSF takhurokno hambai bario. Tamni hinkhe chwng dophano tei konai khe sobse important khe tma chwng NGO nango. Je dopha o NGO kwrwi, abo dopha exist wngmaya. Abo pandao takhurok ang doli from the bottom of my heart nono khakchangya salute rio, chini future o bori kheno chwng songothon kwrak khe joto dopha, joto section je dophani opinion no chwng respect rwlaiye, yao bai yao wnglaiye chwng chini ha bai dopha pandao chwng fight khe thanglaina. Noni morally support, physically support, financially support maimani bagwi se tini chwng oro bachai tongmaio. Noni support se chwng maya hinkhe tini chwng bachamaya. Omo pandao ani bai chwngno khakchangmaya phaio. Bodi kheno chini dopha ha kwrwi tongmano chwng influence khe twi saye, chwng bwskango yak twiye chwng mai himlainai. Omo panda takhurok. Nono specially tini social media ni bo ani jonogon, ani mama takhuk, abe nono specially ang hambai ma rwo. Tini no Maharaj no Tipra Motha no sujuk rwkha. You have given an opportunity. Chwngno khathwiya Maharaj no khathwi opportunity rikha, ha bai dopha no panda o. Tiprasa rok dirgho 68 years vote risai phaimani, 1952 to 2020 jora chwng vote risa phaimani. Arpor chini Tiprasa ni imang, sob somoi imang tongo. Tiprasa ni imang kokno mukhang maya ko. Omo panda o nokni support bai, Maharaj ni guideline bai chwng newly elected MDC rok chwng heart and soul chwng try khenai chini dophani rok panda o chwng sa rwya ko, duna ya ko no. Omo panda khakchangma opportunity rima bai ani Tiprasa dopha rokno hambai ma rio, specially chini TSF takhuk rokno hambai ma rio, rok bai tini malai bole Isor se yakhai thangya ang mani khakchangma jotono. Thank you, TSF. Belai kheno hambai chwng norok tini ringwi joto MDC rok norok borom yapharmani tei chwngno thansa khe tongdi hinwi teisa phan rwmani bagwi. Hwnkhe norok chwngno kwbangma advice rikha, chwng a advice rokno tabuk joto chini MDC chwng jara responsibility mannai, manya chwng abono tini samung tangnai. But one thing I have to assure you, I have heard lot of about TSF. Actually young, Debabrata Koloi thwiyani swkang onek kisi history ano sai tong thangkha TSF ni somonde. Just thwinani 4 months ba 5 months ni swkang ang total history rokno formation of TSF rok. Norok aswk bisi sal since ang je sai manmani from 1977 rokni somoni simi nung je ten swkang maybe 68 rokni simi no. Sini se achaimani swkang se. Norok student organization form khaiwi bwswk khe suffer khai phaikha. Government tongo anti. Government tongo chini Tiprasa ni against samung tangnai. Tobo phano chwng Tiprasa ni bagwi ringnai risa kannani. Kokborok mani kokno rwngnogo phwrwngnani. Mani kok bai rwchapnani. Tabuk finally chini thani tei kaisa big challenge abo kha Roman script bai chwng Kokborokno eighth schedule o sitoknani tei Roman script bai chwng approve khainani o final call rok chini thani o tongkho. Chwng o hai kheno TSF tabuk chini Tipra Motha tei INPT ni clean regional alliance norokni loge tongo, norok bo chwng bai tongdi. Anywhere, any place, jekunu suggestion, jekunu samung, chwng yak bai yak romwi samung tanglainai, abo chini swmai, abo hai khe chwng swkangwi thangnai o kok rwo, wherever we are, chwng jesa phano tongthok, chini goal no chwng achieve khaina nangnai, but chwng Bubagra bo sao, chwng jotono sao, chini Tipraland, Greater Tipraland no chwng compromise khaya. Aboni yagulo chini je demand rokno chwng jotono share khai chwng samung tanglainai, ang kok kisa kok rwui tini kisisa kok narwkmani oro paikha no. Puilano jotono sini kaham. TSF ni President, General Secretary, former President, General Secretary, Organizing Committee, masa phainai joto, newly elected MDC, jotono ani khulumwi yapharo, khulumkha. TSF tei kisa no felicitation program ni bisingtwi lamsogwi borok bagwi belai belai hambai bario. TSF wngkha kaisa student organization, kwbangma organization tongo student organization, aboni bisingo TSF ni contribution jotoni slai kwbang. Ang sakbaithang TSF ni borok bai oro aswk tongo ani takhuk da Biswajit, da Sunil, borok baksa ani area ni constituency o thangnai lockdown ni period o borok bai ang contact khaino je borok se borok masa tongmani jora, crisis tongmani jora o kwbangma borokno chwng manwino chwng distribute khaikha. Abo kaisa share khainani nango borok joto bai tini. Juda physically chwng joto jagano abo bai kisa belai belai hambai. Bari ang kaisa kok tai kwbang sakla jotono khulumkha. Jotono no khulumkha. TSF bai songchajak tinini tal MDC rokno lamsokmani belai no hambai norokno. Norokni kha tongthokmani haino oro phai manjak phainai jotoni kha mwsawi tongo, tongthogo. Kwbangma salni yagulo teisa haino hai chini borokrok thansa baksa ni khorang khwnawi tini teisa thansa baksa wngkha. O thansa baksa ni bwthai chwng nuklaikha. Oro sathai khlaio je thansa baksa ni khorang 1967 ni simi chengmani, aphuru simi cheng phano, aphuru je bwsli kaijakmani, o bwsli kaijakmani abo Tripura Tribal Areas Autonomous District Council jora twi chwng manlaikha. Aphuru chini borom gwnang Samacharan Tripura, borom gwnang Harinath Debbarma, Rao Kumar Reang, borom gwnang Debrata Koloi, borom gwnang Rabindra Debbarma, borok hai bumung gwnang borokrok dophani samung tangkhani kwbangma samungni bising kaisa samung dophano mwthangnani bagwi ADC area, ADC amchaino khawi tlangnani je yapri romwi khawi tlang mankha. O maichwlwi kai tlangmani bising bisi tini chwng Tipraland, Greater Tipraland ni kok salai tongo. Haiya hwnkhe tini bo Tiprasarok Tipraland, Greater Tipraland ni kok sai manglak khamu. ADC, ADC se, ADC manya hwnkhe tini bo ADC sanai se tonglai khamu. Borokni je sacrifice, chwng hai khlaino, chini slaibo kaham khlaino, kotor kotor chakri khlaiwi borok thangwi mankhamu. Hai phano, dophano tisa thani, dophano manju thani, belai khlai borok samung tang thangkha. O samung tangmani bwthai se chwng tini oro achuk laiwi, thansa baksa khlaiwi, chwng norokni felicitation no yachaknani hinwi chwng oro kothomai malaio. Haiya hwnkhe chwng obo phano se khlai manlai glak khamu. Tai thaisa kok samani bisingtwi no ani kokno ang mwthaknai. Chini Tripura Tribal Areas Autonomous District Council ni je bororok je poito bai chwngno MDC swnamkha, baksa ba aboni bisingno EM rok wngnano. Chwng kok rinani muchungo. Chini thani je phan tongsak, je ADC ni phan tongmani bisingtwi je chwng samung tangnano, chini dophani bagwi chwng samung tanglainai, o poito tabuk je kwtal kwtal borok phainai jotono. Omo jodi chwng khlai manya hwnkhe, dopha chwngno belai khe chajakya wngnai. Omo jodi khlai manya hwnkhe, chwng jeswk phano thansa baksa hwnwi chirikhok tongdi, tai chini thansa baksani khorangno khnaglak. Thaising chini takhuk Sanjit sawi thangmani ADC o police recruitment ni kok samani, ADC o police ain already tongo. 1200 post aro romjagwi tongo. Abo ain khlaijak simi se state government o post no fill up khaina bagwi rang riyani bagwi abono fill up khailai manya wng tongo. Chwng chai tiyoknai, chai tiyoknai o post no fill up khainani abo lathi police no tabuk jora twi. Lathi police phano chwng jodi 1200 borok nai mankha hwnkhe chini bagwi belai hambai. Chwng belai belai khe chai tiyoknai, dophani samung tangnani bagwi pal baksa, thansa, kha baksa khlai chwng samung tangnai. O kok riwi no ani kok thaisa twi samani oro mwthangkha, jotono hambai. TSF ni uddog bai tini oro Press Club o kwtal khe ADC ni members elected rokno je sombodhona rwjakmani, mo onusthano achukjak President TSF ni Central Committee ni jotto borom gwnang netritto, bwskango achukjak just newly elected member District Council, TSF ni tai kubuni chhatro, press media, jotono khapangni hamjakmung tai khulumung rohoi ang ani kokno bara samino sawi butharwi rwnai. Chwng puila thaksani mario 2021 ADC election chini Tiprasarok Bubagrani appeal o jothesto honor khlaiwi Bubagrani kok narwkha. Ang barasani kok sanai, Tiprasa bwsani mandate, people's mandate, jonadesh, chwngno bo issue no base khlaiwi Bubagrani imangno mukthang khainani bagwi people's rok je aswk kai rajyo kaisa kwrak BJP IPFT jot sorkar tongmani porebo chini Tiprasa people's rok ADC o Bubagrani netritwe je regional political parties je alliance no bwskango ADC proshasonni khomota yapharmani, abono chwng bokhorogo narwknai, people's mandate no chwng bokhorogo narwgwi abono kaham khai soi soi khe execute khainani bagwi chwng ma chonglainai. Chwng tabuk team, bo team jahate Tripura hasteo successful ADC proshasonno twrwk twrwk national political party rok ADC ni je importance, ADC ni je minimum Sixth Schedule je power tongmani, Sixth Schedule constitution je khlai khlai tongmani, obo porjonto khlai liya. Chwng tabuk try khainai, Sixth Schedule District Council is 100% reservation for Scheduled Tribe. O jaga chwng ma thangnai, bibhinno samung khlai tini chwng team spirit khaiwi samung khaima thangnai. Ang borokno kok rwo, right from my students' life till now ang logi tongnai, ebong ang onek kha tongthokma, amtwi khe chini unity phaimani bagwi bwskango teibo chini samung kolok tongo. Boni bagwi ang kok bara sawi ani je kwtal elected wngnai chini MDC rokno team leader ni kok khwnawi discipline maniwi jahate chwngno people's rok ADC elakani borok rok not only first time, second time, third time, mane je chwng kwthang tongsak Tiprasa rok jahate norokno bar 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 ADC proshasonno rohorjakna thike amtwi samung chwng ma khlainai. Se jai hok, oro chini senior no, takhuk newly elected Chinto Babu saka, kaisa chini MDC oro question khlaikha. Yes, chwng 1994, 1994 ADC o odhibeshon, odhibeshon o bill tisawi chwng ADC police ain khai narwkha. 95 o tei waisa kwcham rok CPM rok khomota phaimani pore oboni kuno chesta khaijakliya. Ang bo tabuk kok rwo, Sixth Schedule District Council o Indian Constitution o je right tongmani, mo right no chwng thik thik khe naikolwi police jahate ADC ni nijoswo police, jodio police ni yago silai yaphano kuno provision kwrwi, latha bai phano Police prosason ADC ni nijoswo khaimano tei chwng bono malkhai tonglainai. Nokni sahajyo sohojogita chwng asa khaio, chwng sob somoi nokni advice, sob somoi nokni kaham muchungmani chwng bono grohon khainai. Aswk saono ang haino hai tei waisa joto kwtal khai chongjak borom gwnang ADC members rokno ebong tini TSF no ani khani hambai rohorwi ani kok mwthangkha, joto no hambai, Tiprasa ayuk lokthung. Jotono belai hambai. Tini oro kwtal MDC rokno felicitation program khaijakmani pandani twiphang TSF ni president, tei o TSF ni advisory members ni leader rok, NESU ni vice chairman, tei juda juda bodolni adong rok. Hai sokphaijak chini kwtal MDC rok, tei TSF ni takhuk tei bukhuk songno. Kwbang kok saglak. ADC chongmani chini bagwi kaisa juddo khlaimani preparation se. Onek borok uansugwi mano je Tipra Motha INPT song juddo joy wngkha. Tabukbo juddo chwng chese chengya kho. Mo ADC nirbachon jitimani mo kaisa chini juddo rwlainani tiyar wngkha, a message se chwng jonogono rwi mano. Karon chini bwskango kwbangma samung tangnani khlaijak tongo. Chwng tabuk ADC bising habwi nainai, thangnai 35 bochoro ADC including Congress, TUJS, je prosason chalok langmani, NSPT, IPFT, kishukhon INPT, maximum time CPM chalogwi tamo wngkha je Autonomous District Council, Autonomous bumung rima porebo chwng 35 bochoro 35 ta samung khom khom tabukbo tangmanya bai. Chini first samung nai chwng tamungwi tangmaya, aboni white paper chwng tikhlainani chwng chaitoknai. Jonogon sinai je ADC o tamo wngkha, aboni uporo se chwng ADC o samung tangnani chini planning no chwng kaham khlai uansuknai. Tobe khomotao thangmani ageno chini bwkhao tongo je kok wanjwi porima bai Ingraji porimani chini borok cherai bwsarokni thani eki kok hai. Bini bagwi chwng chaitoknai chini ADC bai chalokjak joto school English medium school ni thangthok, chwng tei wanjwi kok bai porinani borok. Ebong Roman script bai aswk din je dabi khailai tongmani, Rajya Sarkar, Kendriya Sarkar tamo khai chwng naiya. Roman script bai Kokborok ADC chalokjak proitek school o chwng implement khainai language. Teibo chini thani agi kirima singcha kaisa bill khlai tlang thangkha CPM rok. Rajya Sarkar ni 100 point roster no ADC o porjonto borok chalu khaikha. 100 point roster mane no 100 jono 31 jon Tipra rok chakri mano. Ebong CPM jemon bill no pass khlai langmani, chwng prothom odhibeshon no 100 point roster no batil khainani omo chini step nai. Tobe mo ang je kok rok sai tongmani YouTube o joban bondi tong ang bo sibai. Norokno chwng jemon kok rwo, Bubagrano bo mo kokno chwng thang ma sanai. Bubagra bai salaiyani ageno ang omo sai paikha, karon ang bwkhao ang omo muchungbai. Ebong chini baki elected members rokbo oro suku suku khaima nugo. Tar mane borok bai salaijakya phano borok omono gosei naharnai. Bubagra bo gosenai omorokno. Chini thani kwbangma samung. Ang khnakha oro ADC hapmani age engineering department ni samung bini ADC ni rang no se rajyo sorkar no ma ripho. Tangwi chini ADC o sufficient numbers of engineers kwrwi. Tamni hai nai chwng sao chwng jatiyotabadi dol, chwng regional party, chwng nationalist dol. Jodi 100 jon engineer nangkhai, Modi ni yakung thang romwi phano chwng 100 jon engineer niyok khainai, tobo chini rangno chwng ADC ni rangno rajyo sorkar rohorya. Chwng ADC soyong morkar chwng abo nainai. Chwng keboni puppet ya, chini dream ADC o klai tongnaiya, ADC ni bisingtwi chwng Greater Tipraland o thangnani abo se chini imang. Bubagra chini logi tongo, Bubagra no chini leader, Bubagrani poramorso baino agami din ADC cholinai. Tini oro kwbangma social media oro aswk twtwi nugo. Bubagrano twi kwbangma borok already social media o campaign arambo khlai. ADC bahai khe chaloknai social media abo chwngno kai rwnani dorkar kwrwi. Bubagra thik khlainai bahai khe ADC no chalok. Sabo EM wngnai, sabo zonal chairman wngnai, sabo tamo wngnai, Bubagra nije tamo wngnai, everything will be decided by Bubagra himself. None of us, chwng 18 jon, chwng 17 jon kebo decide khlaiglak, only Bubagra will decide how ADC will be running tomorrow. Boni bagwi chwng sao social media ni kogo tongyai. Chwng baithang tamo khlai tong, bo kokno se media rokbo norok pirnani chesta khe. Kwbang kok ang saglak chini ani borok bo teibo sanai tong khwnai. Borok bo kok kaham kaham sanai. Tini mwswk sawino ang ani kokno mwthang chinai. Jotono belai hambai, TSF no hambai, TSF teibo ayuk lokthung. Khali belai khe hambai, jora thangwi tongkha. Khuna khali, chwng kisa jora, chini ex TSF, chini Sir Rabindra no kisa jora 2-3 minute bai jora yapharnai, newly elected MDC Sir Rabindra Debbarma. Belai kheno hambai. Tini Congress abo kwtal Bubagra bai twijak. Chini MDC rokno borok rimani bagwi puila ono mo pandani bwkhak hojoma tai jara oro jotto kwtal chini MDC rok, TSF ni Central Committee ni jotto adong rok, ex TSF, tai oro UDF ni leaders, ba tai onyanno oro chini dophani samung tangnai rokno belai kheno hambai ma rwo. Belai kheno kha tongthogo. Taklai mo 2021 Bubagrani koimung bai, Bubagrani twiphang bai, ADC o je chwng majority manmani bagwi chini Tipra Motha tai INPT chini dophao chini thani chini bokjak chini poja, mo poja no chwng bahai khe tangnai chini borok gwnang MDC rok sai khna rikha. Omo hai kheno chwngbo je manmani EM wngwi phangthok, ADC member wngwi phangthok, dophani bagwi samung tangnani nongkhormani o samungno jebabe hok chwng kaham khe chwng ma tangnai. Chini Bubagra chwngno kok thaisano sai khnaio, ani mo mothao jara phainai sikla bangthok, boyosko bangthok, no corruption. Oro kebo durniti khai mangla. Bubagra poriskar saka chwng agi saimano. Kwbangma party o kwbangma no durniti khlaiwi chini dophani bagwi, kami hamkraini bagwi je tongmani rangno chawibo chini dophano ADC khe kwlang thangma bai chwng nugo. Tabuk chwng khnakha 35 years je ADC, je ADC tubunani thangthani kwbangma chini takhuk okra songrok bongni thwi rijakha. ADC ni chobao, choba khaina thangthani kwbangma borok jelkhano ma hapkha. A jagao ang bo prai 11 mas Central Jail o 1980 salo ma hapkha, obo bo ADC no twi. Obo hai khlaiwi je chobano, je dabino twi chwng choba khlaimani, o dabi tini joto se puron wngya kho. Hai phano chwng achuknani bachanani jaga le chwng man phaikha. Oro bachawino chwng bwskango teibo samung kwbang khaina bagwi chwng sai. Chini teibo chwng sakha, jemon tri, jokhon rajyo sorkar, aphuru Bamfront sorkar tongphuru chwng bar bar chirikhokha TSF rok, doyani bagwi chini 3 din suti ma rwnai, saltham suti ma rwnai, kintu borok rwliya. 1988 ni simi 93 o jokhon o rajyo TUJS Congress jut sorkar phaio, aphuru kintu obo ghosona khlai rikha. School, college, ba bibhinno jaga university rogo rignai kannani bagwi a jorao no chini sikha montri thwijanai Rabindra Debbarma bo aphuru bo hai kheno ghosona khai kwlangwi tabuk jora chwng rignai rok kanwi tonglaio. Abo wngkha TSF ni andolon ni phosol. Omo hai khlaino chwng bwskango saimano chini borok twi kaham ma nungya, lama kaham ma himya, current kwrwi, lekha pora thik moto khlai manya, bono bahai khe chwng khlai rinani, bahai khe tubunani, abo chwng ma chaitongnai. Chwng saimano, 2017, 2018 ortho bosoro ebong 18 tei 19 o Niti Ayog ni prai 175 koti taka, 175 koti o rang ADC no rijak, kintu aphuru chwng tamo nuk, ei je DWS kaisa department tongo, o department ni rang bono rimani yagulo phano a jorao Manik Sarkar Raja Charan no sawi rajyo sarkar ni yago yaphario. Prottekti block o only 60 numbers, 60 numbers, tamni water supply khub high power ni, Atharamura, Bormura, Longtrai, je kunu jagao kaimano. A jagao porjonto chwngno borok a sujug rwliya, rajyo sarkar khlainai, aro 900 wngkha rang kwbangma. Omo hai khe kwbangma scheme aborok chwng ma nainai, jerokom Goria o chwng suri manma hai, chwng sai tongnai tring, onto tring o joto chwng salni bono chwng suti ghosona khaina bagwi chwng aro thangnai puila chwng sai tongnai. Abo chini laibuma, omo hai khlaino chini backlog ni kok chwng sai khwnarkha, sa khwnarkha. Abo to tei kok sai lab kwrwi, abo aro thangkha khe prai 8600 ni upor, tarpore backlog tongo. Quota sunyo mon tongo. Abono chwng ma nainai. Omo hai khe finance o ebong bibhinno department o je Bamfront sorkar mo 15 ta bosoro je bureaucrat under o tubui ebong basai kora borokni under o tubukha kormochari, tamni bono kormochari tubukha. Borokno sobchaite tabuk, tabuk tei se haino hai. Chini kwtal khai jara EM nai ba CM nai, borok convince khaina borok chesta khainai. Ani le first of all ang sana muchungo, borokno ontoto je bidai ma rikranai. Aya khe corruption nwng rogwi narwk manglak. Rangno kebo khaijakya. Obono chwng ma naituknai. Omo hai khlaiwi bibhinno zonal, sub zonal officers ebong aroni bibhinno je mane podokki tongnairokno bo chwng kaham khai naiwi, naikolwi, borok kisa kok kaham saphano chwng ma bo ma nainai. Kaje ang tei bara kok saya, kwbangma chini leaders rok onek kok saka, chwngbo onek ek mas jabot belai no lenglaijak, hai phano saimanya chini Bubagrani thani oisorik shokti tongmani bagwino, tini bini a shoktini bagwino chwng tini o sujog phai sokphaio. Boni bagwino Bubagrano paiphlaiya hambai, tei tini je program khainai chini TSF, tini bai 68 ni je TSF, o jagao jeno bui oino kono dol phaiwi, Bubagrano convince khlaiwi, tei oino kono student organization phaimaya twi, abono bo chwng chai tongnai, nainai, abono bo nainai, joto khe hambai rwo.